Veist var að auðanrækisaráð þeirra þegar hann höfðist halda ræðu í dag. Yfirlauruglu þjótt hjá Ríkislauglustjóra segir að í ljósi atbyrða dagsins þurfa að herða gæslu í kringum aðstu ráðamenn þjóðarinnar. Fulltrúi bandaríkjana í auðanrækisaráðu saminniðu þjóðunar stiður ekki tafarlust vopnarli á gasa. Ráðið greiðir atkvæðum málið í kvöld. Almannavarnir telja litlir líkur á að grindvikingar geti haldið Kinnferðisofbildi mælist algengara meðal unglinga á akureyri en annar staðar. Einn af hverjum fimm stúlkum í tíunda bekk segir að annað ungmenni hafi beitt sig kinnferðisofbildi. Rúmlega 20 hafi verið handekin vegna öllvunaraksturs fyrstu vikuna í desember. Blaurugla segir sláandi hversu margir keiraðundir áhrifum og hefur stíft eftirlitnað stútum í jólaumferðinni. Hjáttkvöld, hópur fólk sem mótmælti hernaði Ísræla og Gaza stráði rauðu glimmeri yfir Bjarnar Benetitsson utanikisar á þeirra í dag. Yfirlauruglu þjóttjó ríkislauruglu stjóra segir að aðsturráðamenn hafi fram til þessa ekki þurft að sæta svona áreiti. Í ljósi þessum gerðist telur hann uriki skeislu ekki næga. Tilstóða minnast þess í dag með málfingið að 75 ári eru líðin frá því að mannréttindasáttmáli saðmennu þjóðuna var samþygtur. Bjarni Benediktsson, utanengisráþurra, hljópi skarðforsættisráþurra og hugðist flytja opnunar ávarp. Þá gerist þetta. Mótmanendur letu til sín taka og þess var kravist að Íslands liti stórmólan sambandi við Ísaræðal og viðskipta bannsett á landið. Stuttu síðar var málfingið blásið af. Hernaði Ísraelsmanna hefur verið mótmætt með ymsum hætti að undaförnu. Það er engin hlustun, engin. þá var ákveða náeyrum, sérstaklega þeirra tekja sem að svona málið við kemur. Þarna vísa margir til Uttaríkisaráþara og Forsvættisaráþara sem mestu ábyrðana beri. Yfir lauruglu þjóttn hjá Ríkislauruglustjóra telur að atbyrðunir í veruldi dagsínni að auka þurfi öryggiskeslu í kringum aðstu rá Þannig samfélag að menn hafa að hinga til ekki talið mikla þörfu á því eða ekki þörfu á mjög mikilli gæslu í kringum aðstöður á það minn. Karl Steinar segir að fólk eigi að sjálfsögðu sinn rétt til þessa mótmöla en virða verði mörg. Það okkamæti var þarna gengið langt yfir þau mörg og þetta er ekki í, í, í samræmi við það sem við teljum meðlega. Bandaríkinn stiði ekki að greipi verði til tavarli svopnallis á gasa. Öryggisrað saminniði þjóðana fundarum málið og greiðir atkvæði síðar í kvöld. Fulltrúi bandaríkjana í ráðinu segir að hama sé enn okn við Ísræl. Bandaríkinn styði aðeins varanlegt vopnallið þar sem örugt sé að Ísræl og palestinum enn lifi í sátt. En þau styði þó ekki kröfum tafarlust vopnallið. Ríkið hefur neitunavaldi í öryggisraðinu. Lækna rán Landamæra segi yfirlýsingu að samþekki ráðið ekki vopnallið, Breittamæður og gasa sagði í síðasta myndbandi sín á samfélagsmiðlum að sloknað hefða á vonarnista fólks þar. Nóvember í ár var blóðuast í mánuður síðar í tíma þegar letið er til morða á bladamennu. Það að vera bladamæður og gasa er eitt hættulegasta starf í heimi. Þar hafa 56 starfsmenn fjölmiðla verið drefni síðan 7. oktober. Það eru fleiri en allir þeir fjölmiðlamenn sem voru drefnir í fyrra vegna starfa sína í heiminum öllum. Það voru þeir 42 og árið 2021 voru þeir 45. Blaðmennirnir á Gaza hafa ímist verið beinskotmörk í segelshers eða verið drefnir í öðrum árásum. Einn fréttamannanna á Gaza er Ayad Khaddoura sem byrti reglulega myndbönd á samfélagsmiðlum. Það er einhvern veginn. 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 Það Þetta var síðasta myndbandið sem Æjad byrti. 20. november var hún um drepinn þegar gerðar áras og heimilegnar í norðurfluta gasa. Samtökir nefnd um vernd blaðamanna sem á ennsku er skamstafað C.P. Jóð, hefur haldið utan um skráningu morða á bladamennum síðustu 30 ár. Þau segja að drápin á Gaza þau mestu sem vitað sér um í setni tíð. Eftir því sem fréttamennum fækkar á Gaza, því minna bersta fréttum og myndefniðaðan. Það er náttúrulega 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 for any journalist in Gaza uh, without food, without security for them. Without their families, also if their families are still alive, they are not with their families because they are living uh, uh, or sleeping in the hospitals. Ein af hverjum fimm stúlkum í tíundabekka á Akureyri hefur orðið fyrir kymferðisofbildi. Þetta kemur fram í nýri rannsó. Teimistjóri Bjarmar Líðar segir að niðurstöðunar séu áhyggjöfni. Metavísindastofnun Háskóla Ísland skýrir rannsók meðal grunnskólabarna á hverju ári íslensku æskulíðs rannsóknina. Í ár var kynferðisofbeldi kannad í fyrsta skipti. Nýðustöðunar benda til þess að barn ungar stúlkur verði fyrir meira kynferðislegu ofbeldi og áreitni en áður var talið. 55% allra stúlkna í tíundabekk hafðu verið beðnar um að senda af sér nektarmyndir. Plutfallið reyndist ennherra í Akureyrar bæ, þar sem 64% stúlknar hafðu verið beðnarum myndir. Fleiri stúlkur í tíundabekk á Akureyri reyndust líka hafa orðið fyrir kynferðisofbeldi en úlingstúlkur annar staðar. Á landinu öllu sögðust 14% stúlna í tíunda bekk hafa orðið fyrir því að annar úlingur hefði haft við þær munmög eða samfærir gegn vilja þeirra. Á Akureyri var hlutfallið munherra. 20% stúlnana sögðust hafa orðið fyrir slíku kynferðisofbeldi. 103 stúlkur í tíunda bekk á Akureyri tóku þátt í rannsókninni og teljast neðustöður því marktækar. Mín fyrstu viðbröð við þessar skýslu eru noturlega bara það mjög stund sláandi að þetta er svo háartölur, prósendutölur, þrátt verið til að sé lítið þýði. 20 prósenda stúlgum í tíundabæk upplefa að það er hafið verið þýngaðar til kinnmaga og munmaga. Það er allt og stórtala. 1 prósend er úr stórtala. Við þurfum að vera á tánum, við þurfum að horfast í auðvist aðrindir eins og þær eru og við þurfum að framkama, við þurfum að fara í... Bæði forvarnarstarf og fræðslu og við þurfum að bregðast við af því að þetta er áðugjafni. Kristín segist ekki hafa neinar skýringar og því hvers vegna kynferðisofbeldi virðist algengara meðal úlinga á akureyri en annar staðar á landinu. Ég held að félagstjónustan og allir aðrir sem koma að úlungum þurfum bara að leggja stífur þetta og skoða þetta og bregðast við. Land heldur áfram að rýsa við svartsengi á sama hraða og síðustu daga. Og meðan kvika heldur áfram að sapnast fyrir eru líkur og öðru kvikuhlaupi sem gæti enda með eldgósi. Þetta kemur fram í nýju hættumætti veðurstofunar um jærðhæringar og reikiniska. Líklegasti upptekastafur eldgósi er norður af Grindavík í áttað hagafelli og svæðinu við sund nú skíka. Áfram er ekkert hægt að þuttir eða enn framvinduna og viss aðum tímasetningu er mjög mikil og kvikuhlaup geti orðið á næstu dögum eða jefnveld möguleg eftir marga mánuði. Líklegast er að kvíkvann hlaupi aftur yfir í kvíkvugangin sem myndaðist 10. november. Skjáltaverkni hefur haldist nokkuð í upp síðustu daga, stærsti skjáltinn síðustu þrjá daga var 2,3 starf en flestir eru kringum einnað starf. Viðstána við talaðum það að hugsanlega að það er í sá viðvöruna tími sem er hafðu frá því að kvíkvugangur byrja að myndast eða kvíkulöfup hæfist hanga til að einhvað getur gerst á auðvörunni, getur verið allt nýri t Víðir segir að þetta breyti ekki stórumyndinni Grindavíks í enná hættustíði. Það eru svona hættur í bænum og, og með annað það er að þá, þá er ekki óta að vera aðna. Svona meiri heldur er neir í dag. Stöðutir rýnt í stöðuna því Grindavíkingar vilja eiga valum að vera í bænum. Það með verið að katastóti mikið eftir því að fá að eða jólólum í Grindavík. Eru einhverja líkur af því? Það eru ekki miklar sko en það er bara eitt af því sem Og við veitum alveg af þessu og ég held að við getum öll sett okkur í þau spora að vilja vera heima hjá okkur um jólinn. Viði segir að í aðtúðun sé að lefa greindvikingum að borða jólastekkinu heimabænum og lengja þannig tíman sem hann hafa til dvalar í bænum. Málefni grindaðvíkur voru rætta á ríkistjórnathundi í morgun. Í dag skils mér að legutorg sem að Frankotasíslan hefur verið að vinnað opni og þar séu við eitthvað á ornað hundrað í búðir sem að það er þá mögulegar. En við erum líka að fara að ganga frá kaupum á 80 íbúðu vendarlega bara í dag og næsta. Ráð þeirra segir að þær íbúður verði endurlega til grindvikinga, stjórnvöld tilkynntu fyrir halvu mánuði, að keftariður yrðu rúmlega 200 íbúður sem leikofélagi Bríett og Björg Íbúðafélag hafa umsjól með. Það er alltaf skilja ófól þeirra sem ekki að þengi úrlöðsinn að mala. Sérfðu það gerast á, á, á næstutu? Já, þessar íbúður eru klárar. Og það þarf þá bara að ganga fyrir að kaupa honum og mér hefur skilist að það setja flytt inn í þær á, á næstu vonandi tíu dögum í einhvern hlutið þeirra. Í bófundur fyrir grindvikinga verður í laugadalshöll á þriðu dæn klukkan 17 frá þessu greinir bæjarstjórin Fannar Jónasson í Pistli til bæjarbúa. Ungverðisráður að segja að margir á KOP 28 líti á Ísland sem dæmi um að græn orkuskipti þjón ekki aðeins ungverðinu heldur líka efnahag þjóða. Ráðstöfnan stendur nú sem hæst, menn aðeins fjórir dagar eru eftir til að ná samkómulagjum notkun á jarðefnaelsniti. KOP 28 er lofstagsráðstöfna saminu þjóðun á er haldin í Dúbæ. Ráðstöfnan stendur nú sem hæst en henni líkur á þriðjú dag. Forsættisráður að sallið tófundir ráðstöfnunar um síðustu helgi og umkörisráður er nú mættur til leiks. Hann segir eitt mikilvasta markmiði verað að taka út jarðefnaelsniti, í okkar tilfelli bensín og dísel. Og það sem ykkur aðtækla manns á hvað er, mikil, hvað er mikið í gangi en það eru auðvitað 100.000 manns hér og það er alls ekki þannig að það séu allir sem að setjast niður eitthvað samlingan. Það ykkur alveg fyrir að skila búinum bara með skýr að heimurinn er að fara í græna átt og græna umbylding, umbylding og í því félast mikil tækifar ykkur okkur í Íslanda. Mikil áhersla hefur verið lögð á jafn orkuskipti á rastöfninni. Guðulegur segir Ísland sé meira en samkernishæft miða við Fólk lítur hér á Ísland sem uh, bara dæmum það að það sé hægt af það er grein orkusskipti sem er ekki bara gott fyrir umhverfi og lofslagi þetta er líka fyrir efnahæg. Hann segir ráðstöfnuna mikilvæg fyrir fulltrú að þjóða en ekki síður gott hækifæri fyrir Íslensk fyrirtæki til að koma að grænu hugviti á framfæri. Enda getur það skipt sköpum í framtíðinni. Samlinganemndir hafi aðeins fjóra daga til að ná samkómilægjum notkun á jærðefna elsneiti. Skiptarskoðanir eru meðal þáttagenda um framtíð þess. Ráð þeirra segist hóflega bjart síðnum að sögulegt samkómilag náist. Það hefur gengið vel, það er Nei, hvað skilabóð uh, uh, er að kemur að því varðandi samningum en, en það eru ekkert örugt fyrir að það er komið í mark. Og nánar verðu fjallaðum COP28 í heimskviðum og ráð seitt eftir hátegisfrættir á morgun. Fleiri nefnendur fóð tækifæri til að stunda nám í helbriðisvísindum, tækni og raungreinum á næsta skóla ári. Háskólu Íslands fær umar 500 miljónir til að standa ströym af kostnaði við mentunina. Nýðurstöður písakonunarinnar hafa oft vakið að vakið áhugjur hér á landi en líklega aldrei eins og núna. Árangur 15 ára nefnand af Íslandi er undir með aðtali Norðurlanda og OECD er íkjanna í leðskilningi, læsi á náttúruvisindi og starfræði. Háskólarraðra er meðal þeirra sem hafa áhugjur. Já, alveg verulegar. Þetta er ekki mælingar sem við viljum sjá í mentakerfin okkar sem á að vera tól til að jæfna stöðu barna og gefa þeim tækifæri. 40% 15 ára nefnand á Íslandi hafa ekki grunnfærni í leskilningi. Fyrsta lægi þetta þurfum við að hafa að skýra mæli hvar það til að geta tekið góður ákvarðinir. Við þurfum að þóra að gera breytingar. Áslöðu Arna fær með málefni háskólanan. Hún vill ekki að meiri áherslu á raunvísindi og kynnti á ríkistöðnafundi samning við Háskóla Íslands. Fleiri raungreina kennarar í grunnskóla eru hluti af samkómilæginu. Á næsta skóla ári verður 250 miljónur varið til eflíkar, kennstu í helbriðisvísindun. Við vorum að fórgasaða fjörmunum til Háskóla Íslands til þess að fjölga þeim sem komast inn í læknisfræði úr 60 í 75, en líka varandi hjókurunfræðanámið úr 120 í 150. Stemt er á að nefnum í læknisfræði fjölgi í 90 í áfengum til 2028. Þetta eru þetta verilu fjölkun sem er gríðaleg þörf á í samfélagin okkar, hvort sem litir til vegna öldrun og þjóðurnar eða bara fjölkunnur. Næsta höst verður í bóði nýtt diplómanám í Vímöfna raðgjöf og nefnendum í námi til starfsréttinda í félagsraðgjöf verður fjölgadur og fjöru tíu í sextíu. Við þurfum líka að fjölga hjókurnafræðin nefnum á við háskólan og agurir til að stiðja við það að fólk sé með helbriðismöndun á landsbyðinni Meir af unga fólkinu, því um 7000 unglingar í skólum borgarinn er áttur samráðsfundi í morgun með borgarstjóra og tveimur sérfræðingum um að byrja skóladaginn setna. Nákvæm samstæða var um að unglingar ætti að sofa lengur þótt ekki væru allir sömu skoðunir. Ásamt borgarstjóra tók þátt í samtalinu Erla Björnsdóttir sálfræðingur og sérfræðingur í Svefni auk Óla var Kristina Sývertsen frá Fakskrifstofu grunnskólana. Opið var fyrir spurningar og spjall með fjárbúnaði. Í haust hafa tillögur mótast um hvernig með í senka skólabyrjun. Ráðlagt er að 14-17 ára unglingar svofi átta til 10 tíma á sólarhing. Tíundu bekkingar í hátekskóla sem tóku þátt í starfshópi um málið telja senkunina mjög nöðsynlega en þau mæta í skólan 25 minútur yfir átta. Já, ég til þetta að vera nöðsynlegar allavega mjög mikilvægur breytingar Man sér það bara að við erum rosa þrygt í fyrsta tíma á daginn. Það er verið að tala um svona kannski eitt tíma sem eru 40 mínutur en það finn alltaf eftir skólum. Þá er það kannski minnst alveg 8.50 sem að skóla myndi að byrja. Er jáfnvel verið að tala um kannski að byrja skólan klukka nýju eða rúmlega nýju? Já, það er alveg, við erum alveg búin að vera að ræða það og það er alveg, það er svona helst viljum að það sé þannig. Þess Já, ég held það alveg algjörlega. Ég meina, maður verður að vera út kvildur ef þú vilt eh, eskila árangri. Eru foreldrar ykkar á þessari skoðun? Já, ég meina þau sjá alltaf hversu treytmar með er yfir morgunn þegar maður er alveg inn í skólan, þannig það er mjög fínt að, að, þessi, að það er mjög góð ákveðurinn. Yeah. Ég held að það myndir náttúrulega bara að gagnast öllum og vera næst fyrir alla, sko. Og sérstaklega líka fyrir okkur að hafa hann lengri tíma þá til að vakna. Mann var heyrðið í nokkra skoðunni sko, þetta var ekki, það var ekki allir mjög hlindir þessu, en þetta er náttúrulega bara svona, fólk hefur mislunandi uppljóðanir og mislunandi skoðunir á svona sko. Fáinn nemyndur ekki að næga svefn, getur það haft neikvæð áhrif á andlega líðan þeirra. É, ég myndi sko, sti, ég glým alveg við þessum að maður finnur alveg fyrir því hvað þessu mm. svef Já, í desember eru ótal jólabóð og skemtanir, þar sem áfengi er oftar en ekki á bóðstúlum, en aukumenn eru almennt kærulöysari í jólamánuðnum. Láregla segir sláandi hversum margir kærað undir áhrifum áfengis, en hún fylgist sérstaklega með ölvunarakstri í desember. Góða kvöldið. Góð kvöldið. Góð kvöldið. Við erum að kanna svona hvort fólkið verður bráða áfengi í dag eða í kvöld. Já, <laughs> það er ekkert svo liður. <laughs> það er til í að hérna, blása fyrir okkur og sæ... jó, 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 þú þarft ekki það bara, bara. bara blása hérna bara, bara blása. í þetta já já ég bara... Þess, sagði bara þetta sikk já flott, flott. glæsilegt goða ferð bara Lauruglan er í sérstaklega blásturs átaki þessa dagana til að kanna hvort að aukumenn séu undir áhrifum áfengis það sem afir desembermánið hafa nú þegar yfir 20 aukumenn verið handeknir vegna ölfunuraksturs en við skulum kanna hvort að ég mig kera heim Já, ég er lægin. Sko við náttúrulega tökum ásins sko alla mánuði ásins en við svona gefum aðeins sí, í í december. Það er mikið af þessum jóla skemmtunum á vinnustöðum og, og, og mikið um það að fólk er að hýtast. Og því miður að þá hefur fylgifiskurinn verið að fólk hefur verið alvað og verið að keira það. Á síðasta ári voru rúmlega 900 aukumenn tekni fyrir ölfunarakstur. Það er af 95 í desember. Aukumæðar telst ekki geta stjórnað aukutæki með aukum hætti ef vínanda magn mælist 0,2 promill í blóðihans. En það er eins og einn áfengur drykkur. En refsimörkin eru miði við 0,5 promill. Þá er það bara svipting uh, aukuleivis og, og hásegt og, og laugin er alveg skýr ef þú bræðar áfengi, þá átt ekki að aga og þetta er alltaf fyrst og fremst það sem við erum að gera er að við erum að reyna að koma í vekk fyrir að fólk lendi í uh, slísum og valdi slísum því það er nummer 1, 2 og 3 uh, skjálfilegt í því sem áli þegar alvaðir aukumennir eru, eru að, að valda slísum En er einhver hópur innan samfélagsins fremur stoppaður en annar? Þetta er allur aldurshópur Þetta er bæðið unga fólkið sem er hérna, Og þetta er líka fólk á miðum aldri og bæði konur og, og kallar. Og... og nú er Örður kominir í yðná í miðbór Greikjavíkur þar sem rockkljómsiðin Vindits Karavan líkur Evrópufærðalagi sínum með tónleikum í kvöld. Örður er rockról? Já, sannlega. Ég hef búin að vera að hlusta á strauguna æfasi og ég get allavega að lofa því að það vera engin jólalög sungin hér í kvöld. En hljómsutin er nýkominn heim úr Evrúbu ferðalægi. Óskar, hvernig er tilfinningin að spila fyrir íslenska árvöndur? Herðu, bara eindisleg. Mjög kerk komið að vera komin heim og já, bara geggja hvað þetta hefur verið. Svona, Við erum bara að vera uppseldir og svona í kvöld, þannig að mjög næstu að vera komin heim. Það En þetta var ekki eina tólingafæriðalagið ykkar ælendis í ár? Nei, við vorum að taka hel mikið af, hérna, af uh, festivalum í Evrópu og svo tókum við Söður-Ameríku. Og uh, svo já, fórum við maka, með maka kjartan, svo vorum við i Aldbort far og tókum við honum amalastólika og svo tókum við mála tólingafæriðalina svo er ég hér, þannig að það er næst. Ójú, fyrirkið, Led Zepplin 9. februar, tvenni tólíkar þannig að ég, na, við erum að taka svona heiðurstólíkar Emið, en þið njótið mikilvæga vinsalda erlendis hvernig er að vera frægur í útlöndum? Þa, það er bara, næ, sko við erum allavega ágæða að vinna sælur í, í, í litum hópum, sko, þannig að ég, na, e, meðal annars þá varum við frægur fyrðulegt, við varum í Suður-Ameríku og það var skrifur líka á bíl þannig að það er margt áhugavert að við að vera í rockbandi sko, það er, ná, já, gaman Emmitt, svona er rockstjórnu lífið, en hann óskar alltaf að gefa okkur smá svona smjörð þef af því sem að verður í bóðu hérna í inná í kvöld Já, þá skulum við að heyra hvort vindharpan verður þannig eins og gítarinnars óskars núna næstu daga. Helgin lítur vel út og mun einnkennast að björtu veðri víða um land og hægum vindi. Þótt sjálfsagt verði nú nokkuð kallt og þó sérstaklegin til landsins. Ljóst er af þessu að aðstæðir til útífistur var að viðast hver ákjósanglegar en um að gera mun að klæða af sér kuldan. Teodor Freyr Herfarsson, veðurfræðingur, verð nánar yfir horfur í veðriðaloknum íþ Anton Sveitmakki treyði sér sæti í úslitum í 200 metra bringusundi á Evrópumistramótinni í 25 metra laugn og síðdeis. Ímir Ört Gíslason, landslísmaður í handbólta, fer frá Þíska stórliðinu Rænekkar löfin eftir leiktíðina. Alþjóða ólempjunemndin tók umdelta ákvörðunvarðandi ólempjuleikana í París í dag og golfheimjurinn titrar eftir að eitt besti, Kilvingur Heims, færði sér yfir á lifmóttaröðina fyrir met upphæð. Og þá skulum við heyra hvað var helst í þessum fyrirt Veist var að utanríkisaráþjóra þegar hann hugðist halda ræðu í dag, yfirlaurugluþjótt hjá ríkislauruglustjóra, segir að í ljósi atbyrðadagsins þurfa að herða gæslu í kringum ræðstu ráðamenn þjóðarinnar. Fulltrúi bandaríkjana í auríkisaráþjóði saminuðiþjóðana stýður ekki tavarlust vopnalli á gasa. Ráðið greiðir atkvæðum málið í kvöld. Almannavarnir telja litlar líkur á að gründvíkingar geti haldið jólinn Kinnferðisofbildi mælist algengara meðal unglinga á akureyri en annar staðar. Einn af hverjum 5 stúlkum í tíunda bekk segir að annað ungmenni hafi byggt sig kinnferðisofbildi. Runglega 20 hafa verið handteikinn vegna alfunaraksturs fyrstu vikuna í desember. Blörugla segir sláandi hversu margir keyraði undir áhrifum og hefur stíft eftirlit með stútum í jólaumferðinni. Næstu fretti verði útdalfi klukkan 10 í kvöld og rúfpunkturis maður nálgast allar nýjustu frettinnar á íslensku, ennsku og pólsku. Þessum frettatími er lókið, verði sæl og góða helgi.